Baiklah lukanin pado beko Pusek lu aden pilin Waden dak kakanin sebab kini sedang masuk angin. Kandaan nan waden kan indah mangga dua sia nan luka lelean nan waden kan indah mangga dua. Waden memang urang baga nan memang den Yusuko mangga dua. Usahlah kamu mamaka dan tunjuk kamu langsung rubuh. Baiklah lukanin pado beko Pusek lu aden pilin Waden dak kakanin sebab kini sedang masuk angin. Oi, mentang-mentang aku ketek, kamu berentasangan aja sama aku. Kamu pikir aku bagak melawan kamu? Alun lai. Apa lu kok ada pajak ketek gua? Waden lu nanti kandak-kandak aneh. Beca, telepon babu ini. Iya, halo. Halo udah. Assalamualaikum bebek. Waalaikumsalam. Bisa udah pulang sebentar. Iya cah lai papi pulang ya. Nggak pakai lama ya, ditunggu nih ha. Nggak hihihi dong, cepat. Tadi sia nanangku kandak-kandaan. Hah? Sia juwo lai. Kan awak berdua sih sikonyo mah. Baga aku ya. Baga aku ya. Hah? Sebentar, beca. Telepon nama Bukni. Tunggu senang. Halo, assalamualaikum. Halo, Mbak. Dinda. Ya Dinda. Abah. Iya, pulanglah Mbak kalau ya. Amal baca-baca golok kok ha. Pulanglah Mbak cepet lah ya. Untuk pakai golok-golok lo amak tuh untuk adiknya. Yunyo keman cari Mbak kecilnya. Kamu lalah apa? Iyo, pulanglah Mbak lai. Yo. Konyo ha, dari tadi disuruh pulang indak juo. Cepet lah pulang cepet. Oi, takui jo ini rupanya. Kamangan urang jo mah. Percuma saya rambut panjang sungguh tabanyo. Jo bini ce takui. Onde malu lai. Ya. Juwo lai. Dari tadi tunggu udah pulang tolong cek golok kuasa nak tajam kalau udah kiroele dong. Si awak kok manga lo tadi bagagih lo pulang masa golok. Cepet lah.